Này nó bữa aru. Ay, aram khang madia. Babre. Hello guys, Furungam and Lamso Konorokna on the channel. Hi no hi katal video wa. Tabok laiseng sini church ni hoite, Bonafa Baptist church ni hoite seng khanap New Year ni banta a tui shao nai le ni thangai tong lai ya tabok. Ani mama tang bai baha. Nai di yang tia tui karan khlai jak nai machine fo si machine ni bomong tama hang bana ra sasong ma dia. So yang tia nai di nok araba samong tang lai tongo road snam lai parani ordek snam plai jak tabok ara ordek snam tongo. So ang nong na truk klai funok nai sini enjoyment rock na nok joyawai nai tong di payasak ala ang ani nang mani mandai rock lazak bag bisinya mai rong bu kusasa lazak sira sang mai basalai nai hinjak ba lai ang lamuti rock thamrok lai birat interest tonga ang birat tong thuk jau ara klai tisha thamra anai ani hinalai tani lai tisha dra anai mani se feelings alak tong thok mani enjoy klai mao lai iya rekla khula mela thongrang mai sani lai bra tho mai mi rokbo bini bai bra tong thok jagai tong ma dia sahan lama phai ha grodra Finally sini destination sampai kha iko or jaga wo mahalai titi ebika tangni chota sa ban toisha idra anai le nei singtini ira duita dongkol to jak tabok mobile tui sarai tong lai ha yang tia ki ha sar sogai tong jana di yang tia sarai already anai soglai tong ha bok nai nai mani mante jak okhne and bok bra tong tholai jak sing khnam new year palai lai nai I abai arabo satio tong nai kusasa chamung rok yang jotobo chini church ni bor rok palke phailai jak nogoi birat ba kha aram nangjak and angbo tong thokjak and yang malai di ani friend sabno and baba shikla sedo yang gar bo malai di bacha party nai di bok birar anai le ni tong tholai je sida phaijak sakang bok chi sakang spai jagani sila wa harak je bok na nai di bok nai le tong kha birat tong tholai je bok sida ala mandaman ya borala samaya kintu bok sera sera khlai birat tong tholai tong haira nai di yang tia totai nai di ra khangrai and yang tia halai abai athok mix jepa tabok laiseng yang sakatia arbake ha ban thelai ha imana stes dekla tui sarai tongo idra a birat kasa jak I kwai balai no noria and tabok yang tia lai sabo tui sar ha and bobra tong thok jai tong ha tui sar aram nang jagai pra anok la chiri tong ha jepa and bini pore langbo sarna and yang tia lai de mama mahlai si kwai na taw ni tong kha sibana tanai singmana tisawai ala nai flesirani boseng mai sram lai tong lai ha sini yang tia mai ready yang zak kokbu ko ha seklai tong bo mai song nai ma lai tabo gudok ni banta moi masing nai di kokleng alu lai yang tia aram hapleng ni muyu apo aram mikun botonga bana lai yang tia nanai nai te mani tabo moi la gorom mong nai sini ya lai ang gamsa fungklop jai tong ha sal khti mani bagai tabokang kokleng khuknai ang ba phinda habang lo subagrana yang ti arbo nai di kasa phai tong moi rok nai lai ai anai nai rok banai tong tei sar plai mai ho ti kabang mani bagai tabok sini kodok ready ang jak mo suya koi tabok lai sidra khangrai rani bagai I khangrai na snamai tong kha and I sagronai si biro nadi yang tia PS bo barai klai sana mere ka bapre tabok la kusa sang araba anai ni bai o khajak birar amanai to hanai sakho yang tia yang ke tong madia ga nai grana thangai si guys bong isi mani bakrang khanai birat tong thu jak lai ha bong ira a birar ka bang ma manai tong ha po nai di
birat ase onjo hamle yang kia khaiba dia arba yang kia tei sari jong lagi oh itu sini charge ni berak na dia aba ida besuk manjak na ida apol manjak yang kia arba nai kore apol Iya, oh hilang hari ay aram khang dia bapre birat manjak lagi ida bo birat ida bo berat manjak ida Arabo balti thia tong bele. arabo balti thia tong balti ke dah Dek ni na de hale. arabo deu bo tong babre palai ini ibu atu. Finally, tabok lai sini mai menplay mana pura tabok lai sang asok lai hai ramai salai ni nai sakang baca pati rong asok rojak ke yang ke sang asok nai iko jaga tong maba na tabok lai ram susui tong masusuk lai ha iko nai di sini mai moi puat thok sukha ekdom sang sap lai ha tabok lai ro gorja rong sawi tong je saya khorok and mind blowing khana bana hai wow kya hi batao to finally guys yang tia tabok ani mama baji ko ani by ready khala lai dong tabok sung new year no lamso ani bagai very excited and yang tia finally baji ko lai nai Ya. happy new year